Espace. Radio Espace. Le grand direct de l'actu. L'actu nationale et internationale. En langue nationale. Pulaar, Kadiatou Teliwal Diallo. Mi salmini on kala ka hikkorɗon ko tooli mon ka journal battane layugol ngu ñaw coronavirus. Hoore ɓen ka cellal ɓangini pehe ɗen fow ƴettama fii dartagol nawnaare nden ka région men ɗo ka gooto iwruɗo Espagne wurin tanƴinaaɗo hino wondi e ñaw ngun aynaaka fewndiiɗo ka nder leydi men. Police on dawno hunndude galle Ibrahima Diallo, ɗum ko hooreejo goo ka FNDC senngo Nigeria, ko telen miliyon 30 yimɓe woni e hebilaade e joɗɗagol ka cuuɗi gila e tenen ɗo. Ɗum non ko fii dartagol layugol nde nawnaare coronavirus. Senngo Colombie, fahin e lowre wootere nden, fedde wakkiiɓe pinka wonɓe dartaade laamu ngun holli wallini pinkaaji ɗin taho haa fii nawnaare COVID-19 nden feƴƴa. On faami ko toɓɓe njane ɗen ni e Alseni Ba ka ɓaawo masinji en tintida jooni. Fahin ko tooli mon ka journal e ŋeŋeeru ko ala marɗo darja e nder gimi Pulaar ɗin, kono janngugol ɗum ɗon non hinaa ko weli fii. Tippude ɗum, Ousmane Tounkara yiidi e fijirayɓe ndun ŋeŋeeru, Mamadou Baylo Kanté, jammaaɗo farceur, maa ɗum jazzman, heɗitoɗen ɓe. Ko ko ndu tambiru woni ñuncaade ɗoo, ko golle. Wutto o tambi, yette Kanteejo, noddirteeɗo farceur. Ala mo atii gollirde on, fayda wonaa tigi tigiijo. Ɓayru ko calɗi buudi, woni ko o moƴƴinirnoo sambiru makko aranuru ndun. Ɗii buudiiji dariiɗi ɗii, bon, mi setti ɗun ɗon, mi udditi, mi ɗaɓɓi ɗun suudu Mari Jaawo. Ko ɗun mi uddirnoo dow ɗoo. Mi udditi ɗon, mi ƴetti, mi waɗi ndole. Ɓayru o ekkitike haa wayi wa si ɓowri. On tuma kañun farceur, wonno ko fotti e oo mo o wootinɗini. Ko on ɗon woni karamoko makko. Ɗaɓɓumi kewal. No woodi kewe hara ko lurnuɗe. On tuma udditumi ɗen ɗon kadi. Ɗon ko ɗun ɗon kadi gollirmi haa tawi mi fuɗɗike fewnde e jurol. On tuma non yiidumi non e ɲamakalaajo mo ka tooni ka amen ton no wi'ee Wuuri Tambi. On ko mo Nika. Delbi gollirteeɗi fii settugol kañun tambiru ndun weeɓaa heɓude Fuuta Jalon. Sinaa hara on tigi yaha ka maaje jane. Ko heɓotoo tambi, ko si tawii ko Maamun Bertoyaa to, naɓiri non haa Kafoore. Si feƴƴii ton kadi, haray ɗun kañun kadi ko no telen hakkunde Tuge e Dingira Kuuku Tamba, ngol caangol ɗon. Bon, si feƴƴii ɗon kañun kadi ko Maasi ka wi'etee Lorosi to, Telimile kadi men no heɓora. Moƴƴingol serdu ƴettataa saa'i juutuɗo, si on tigi no wowtondiri e mun. Ko si on tii soppi, no adda ka hoɗo, ko juɗugol. Si on tii juɗii haa gayni, o anndi no nde a wunjere, hetta ɗoo, hetta ɗaa, pooɗa lekkun no nder ɗoo, ko lekku woni nder ga. Porowol ɗoo, accita e lekkun kun nder. Tuma non hentoɗaa pooɗa, sorto, ko ɗun woni nduu tambiru. Moƴƴingol ɗoo wano tambiru wooturu, ɗun no ƴetta tun beru wano leer 2 maa leer 3 haray gasi. No buy innirta non gollitirgol fooli feɲɲi ɗin, haray ko ko harmi. E wi'i makko kanko farceur, serdu ndun, kala ka ndu ɲunci, ɓeynataa joom mun yo fankindu. Tambin on harmaa si a yenniraali ndu. Tambin on ka faalɗaa o, ka faalɗaa, ka faalɗaa o, hay si ko honto tigi de. Goɗɗo wi'ataa kadi wota mi nantu ɗun ɗon ɗoo. On faami haray ko fii tambiru yewtaa fii mun ɗoo, hinaa ŋeŋeeru, haray on yaafoto si iwii ɗon, wano men fuɗɗori non soy soyiiji buy hino jindineede Labe holluɗi maakiti mawɗo on ombete sabu e wi'i woɓɓe e nde nawnaare coronavirus, e wi'i woɓɓe goo kadi sabu manifestation ji FNDC on. Kono non tawaama hinaa hoore ɓen ka maakiti maa ɗun hoore ɓen ka FNDC ƴetti nden feere ɗon. Mamadou Kosa Sow. Nguu ñaw coronavirus hino jokkitii layugol ka nder leydi Lagine. Hay si tawii suudu woote ndun no jokkitii golleeji mun yowitiiɗi e ɗee woote sakkitiiɗe waɗde ɗoo, FNDC on ƴettii fonndo darnugol taho mettu ɓerndeeji ɗin, ɓe fewta e ndee huunde nde tawata no aanini jamaaji ɗin fow. No woni maapunde ɲannunde, parce que nawnaare nden ko raaɓaynde ko yaawi. Wano no anndirɗon non, FNDC on haray ko citoyen ɓe Guinéen ɓe yiɗuɓe leydi Lagine ndin yiɗani jamaa Lagine on. Donc, e nder ɗun ɗon, haray menen en tant que FNDC, men waawataa compromettude cellal jamaaji Lagine ɗin. Senngo ka halfinaaɓe maakiti mawɗo Labe on, Mamadou Teli Ba, fennii ɗii konnguɗi wonnooɗi hollude wonde baafe maakiti mawɗo on falete. Ko woni tun e wi'i makko, eɓɓooje ɗen hino ƴetteede fii no hewtayɓe ka maakiti Labe ton ɓen hiwora. Maire on holli wondema si Allahu Lanɗo jaɓii ɓe ndaarde disposition ji maɓɓe ɗin, ɓen ko ɓe waawata waɗde kon, ɓayle ko kamɓe Alla halfini Labe. Ɓe inni si Alla jaɓii, ɓe waɗay golle maɓɓe ɗen. Ɓe yiitidude taw, ko si ɓe yiitidi, on tuma ɓe hollita men ko honɗun fewndii ga. Jamaaji ɗin fuɗɗike kisan ƴettande hoore mun pehe, fii no hiwira hoore mun, taski ardinaaɗo maakiti mawɗo Labe on. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, jamaa on fuɗɗike faamude wondema cellal ngal kanngal woni yeeso. Haa kadi ko nde nawnaare arnde ɗoo kadi wanaa samakalaare, ko raaɓaynde. FNDC on hino ndaarde ka fewndii ɗoo, ko honɗun e pehe ɓe ƴettata fii jokkitagol tippiro ngon. Alhabib Ba hino torii jamaaji ɗin deeƴugol taho, ndaara no hiwira hoore mum. Ka wonɗen ɗoo haray eɗen mari ko en fow meɗen jippiren fii muuɗum, parce que si tawii gooto heɓii nawnaare nden, nde innata ko kaariijo nii, donc ko ɓeyɗaa wontidi, maa ɗum ko ɓeyɗaa wontidi. Wonduɓe e nguu ñawu 22 woni ko winnditaa ka nder leydi men. Mo bee e ɓen ɗon kadi ɓadondiri e yimɓe buy. Eyo, Mamadou Kossa Sow, wano mi hunornoo non, jamaaji ɗin no hutti si labutaaneeji men ɗin no alɗani dartangol nguu ñawu coronavirus. Kono ardiiɓe fii cellal ngal holli wondema alaaji heddinooɗi fewndo Ebola ɗin hino waawaa huutoreede. E hoore ɗum non, haray jamaaji ɗin hino eltaa ka koɗooli fii ko waajoo jamaa on ton. Haray non e lowre wootere nden hollaama gooto iwruɗo Espagne tanƴinaaɗo hino wondi e nguu ñawu hino aynaa fewndo o saa'i ɗoo. Fatmata Diarra Ba tintidi e hoore ɓen. Wonaa aranun ɗun nii, saare Labe nden hino fottude e sufa nduu muraadu ɗoo. Ko ɗun woni ko sifii Doktor Rudi Ba, ado anndintinde wonndema pehe ɗen fow ƴettaama fii wota ndee nawnaare layu Labe ɗoo. Fewndo Ebola, gouvernement on e partenaire ɓe wallitino en piiji bus. Ɗin piiji fow no woodaa fahin. Gila ka village ji en jogii ton relais communautaire ɓe waawa huuɓondirooɓe e chef de centre ɓe men. En jogii ko wiyetee RAR, kañum ma e otooje mun e yimɓe mun. No woodi kadi ko woni EPAR, no woodi kadi ko ɓe innata ko ɗun ɗon fow no woodaa. Yimɓe men buy jooni no formaa, no anndaa si yeɓii nawɗo hulɓinii ɓe ko honno gerletee. Fii non ko fewti Garambe kon, directeur régional kippuɗo fii cellal ngal holluno wonndema muraadu ndu wonno ko tambitaa e pehe ɗen fow ƴettano. Wano on ɗon men humpitino ko Dakar o rewruno, o ari o naatiri ka men ɗoo, o ardi ka otooje. Kono ɓay o hewti tun, ɓay on anndi haray partout ka yaarɗo woo haray goɗɗo on ton. Men humpiti wonndema o hewti ton. Men inni ɓay o hewti, naa si mo nawni. Kono ɓay ka kay nawnaare nde woniri ton o iwri, yo jaɓu o wona ka suudu. Ɗun o jaɓi, o woni ka suudu, o gertaaki, o hiwroyaaki goɗɗo, o woni ɗon haa balɗe makko 14 ɗen feƴƴiino. En tanƴinike on ɗon addanaali e nawnaare. Pehe ɗen no duwaa ɓurteede ɲinneede fii ko fewti e jamaaji wonɗi iwde ka jananiri hewta Lagine gaa, holli ardiiɗo cellal ngal. Haray ko toon ɗe yimɓe ɓen kala humpitiiɗo sifa ɗun ka mun. Ko yeeto e ɓay Alla dan goɗɗo ɗoo wernii mon ɗun nangi. Ko adii kon si tawi nawnaare nden anndoyke kanko on tigi haray o raaɓii mo. O hikkitii ɗon kadi haray suudu makko no o anndi sokete. Hay saare maɓɓe nden soke. Haray non ɓay hay gooto yelaaki ɗun yo yimɓe ɓen humputu jamaa on law law. En maandinay non, yimɓe 22 woni ko hollaa nawnaare nden hino nangi, e ɗun ɗon non hino ɓeydoo tun. E ka fewndii ɗoo jamaaji ɗin mo kala no huli ka woni ɗon. Ka nder leydi men, battane pehe ko laamu ngun ƴetti fii dartagol nguu ñaw coronavirus on ba wuri woodi ko yewti ko fewti haa jooni. Tafsiratu Jallo artana en konnguɗi makko ɗin. E wi'i ardiiɗo nduu salndu politik masiraandu UDD, waɗugol ɗen eɓɓooje ɗon ko jokki ko feere laamu ngun. O holli, si hollaama wonndema laamu no gayni, ɗun no jokkiti hunnangol piiji hittuɗi wano darnoodiiji ɗin fii dartagol haɓa piiji buy. Ko ɗun waɗi, si neeɓaama holleede yo kipe fota nduu salndu kippundu fii ko fewti cellal ngal. Ɗun fow ko fii si hawri muraadu hulɓiniindu sugu nduu ɗoo hewti e nder leydi, tawata eɓɓooje ɗen fow no hebilananoo ka lawwal. Kono si tawi hawri ɗun ɗon eɓɓanooka, wano si ƴettaama e misal, sifa ka men ɗoo, haray no hawni. Si tawi hawri sumu suudu waɗi, hawri on alaa sapeur pompier, maanaa ɗanninooɓe ɓe yiite, wanaa on saa'i ɗon waawaton huɓindaade ɗannina ngee yiite ɗon. Si tawi hawri laamu alɗanaa waɗugol eɓɓooje waawayɗe dandude piiji goo, haray ɗun ɗon no hawni. Woni ko holli ardiiɗo UDD on e oo tenen 30 mars 2020 ɗoo. Fahin ka nder leydi men, police on hewtuno e tenen 30 mars 2020 ɗoo ka galle Ibrahima Diallo, ɗun ko hooreejo goo ka fedde wonde bambande sariya mawɗo leydi men ndin. No masira FNDC, ɓe joguno nokkirde nden e telen leer, ko ɗun humpiti ɗimmooɓe amen ɓen e o site internet guineematin.com. Alpha Ousmane Ba. Tippude e hooreejo wonɗo ka salndu FNDC ton, humpondiraaɗo ka telefon, o ɓangini wondema kootooje nayi heewuɗe gardi wonnoo ko hewti ka nokkuure. Goɗɗe ɗen ko jeeraaɗe ka CMIS, ɗeya ka brigade de recherche e jonnitotooɓe baŋŋeeji goo ton ko fewti waɗugol tewtewure. Woɓɓen ko hewti ka nokkuure, ɓe jippino ɓe saakiti, ɓe hunnditi galle ka hoɗi ɗon. Woɓɓe maɓɓe wontiri ka damal galle, kono ɓe fanki bude, ɓe lanndaaki hay huunde. Haa ko sakkitaa humpiteede, hari ɓen no ka nokkuure ɗon, kono no jiɓaa ko daliilu honɗun woni ko addi ɓe ɗon. No maanditanoo wonndema ñannde 6 mars yawtuɗo, Ibrahima Diallo wonno ko aranaa ka suudu makko, ka wonduno e Seeku Kunduno, ɗimmoojo makko goo ka FNDC ton. Ɓe nawraa ka DPJ, si ɓe sakkitaa nawreede ka kaso mawngo Konaakiri. Ko ɓe accitaa ka kaso, ɓe fawano sariya e hewtugol nde wootere yontere kala ka cuuɗi ñaawirɗi, ɓe persanto. Ado non ɗee woote waɗde seeɗa, yimɓe heewuɓe majjirii nii. Woɓɓe e maɓɓe ko ɗee balɗe accitaa, tawi hiɓe hella soronkori. Woɓɓe wuren jogani ton balɗe 47 si ɓe hetti hoore maɓɓe e asewe feƴƴuɗo. Ila no woote ɗe yawti, hari way wese haajuuji ɗin deƴƴitii, telen may nanngugol yimɓe ɓen. Kono non ko yaltintini hoore ɗoo kon, no waawi wi'eede anndaaka taw ka turiiɗo fewti. Ko ɓayti anniya mo kala faamaaki taw e ɗii muraadi ɗoo. Radio Espace. Radio Espace. Le grand direct de l'actu. En langue nationale. Pulaar, médias, région, santé. Oumar Sadio Diallo et son équipe analysent et décryptent tous les sujets. Yo arsike daɗugol tagaaɗo no humiti e weeɓere noppi, ella e sonja kadi ko miñan yoorere ɓernde. Haray ko ngor karambol Alpha Ousmane Ba woni ko firtanta en ka journal ɗo, kono ɗo e ɗum en jokkitoto enen e Kadiatou Teliwel Diallo fii ko fewti haray journal ngal. Yaaren haray ka leyɗe Afrik, haray sengo ton ko en fuɗɗora e ka hewtirten haray ko e sengo Lagos, jamaaji ɗi no hebilaade fii heƴugol ka cuuɗi fii nde nawnaare coronavirus. Hakkunde Lagos, Abuja e État Ogun on, haray ko telen miliyon 30 yimɓe woni ko wondata ka cuuɗi gila e tenen kiikiiɗe ɗo, sengo Nigeria. Ɗum ɗo non ko eɓɓoore nde lanɗo leydi ndin holliti e alati fii uytugol layugol nde nawnaare coronavirus. Hara e nder bimbi on, jamaaji ɗin hino hebilaade fota fii teddingol eɓɓoore lanɗo leydi ndin. En anndintinay non, haray e nder ɗen pehe ɗe lanɗo ɗen ƴetti, haray ɓe holli wondema gila e tenen kiikiiɗe ɗo, haray jamaaji ɗin Nigeria ko yo wonu ka cuuɗi fii balɗe 14. Ko no woniri haray fayin ka leydi Afrik, sengo Algérie to, haray ton ko correspondant jo Reporters Sans Frontières woni ko heñña e jogi. Nde mojobere Reporters Sans Frontières holliti e alati wondema gollanoowo maɓɓe on sengo Algérie, ɗum ko Khaled Drareni, ɗum ɗon non, on ɗon non ko tawaaɗo e o mouvement inneteeɗo Hirak. On ɗon hino jogita ka fewndiiɗo, fewndo ka ngun ñawu coronavirus woni e layude fota. Haray non, on ɗon hino tawa e wakkiliiɓe o mouvement Hirak, ɗum ko mouvement wonɗo e dartaade laamu ngun. On journaliste jo algérien jo, haray himo jogita gila e alati 29 mars, fewndo ka ngu ñawu coronavirus woni e layude ka leydi ton. Eyo, haray eɗen hewtiroy ka leydi janane, ton haray ko sengo Argentine, ko lanɗo leydi maɓɓe ndin, ɗum ko Fernandez, woni ko holli wonde o ɓeyditi balɗe 14 fii haray yo jamaaji ɗin heƴu ka cuuɗi fayi. Eɓɓoore nde men ƴetti nden, ko fii junnugol adadu balɗe ɗe jamaaji ɗin wonata ton ɗen. Ɗum non ko towa gannde ɓe woni ko yamiri men ɗum ɗon, fii ndaarugol si men waaway huɓindaade layugol nde ñawnaare COVID-19. Haray ko ɗum woni ko holli lanɗo Argentine on, Alberto Fernandez. Argentine non, haray jamaa on woniino ka cuuɗi, heɓi balɗe 10, kono non hiɓe teddini ɗum ɗon e nder teemedere kala 90, e wi'i Fernandez. Haray non en anndintinay nden nawnaare ɗon raaɓi yimɓe 820, e 20 kadi maayi ka leydi maɓɓe ton gila ndu lewru maarasi dari. Eyo, fayin ko fewti nde nawnaare coronavirus, haray geriya masiraaɗo ELN on, haray on ɗon holli wonde darni taw hareeji maɓɓe ɗin sengo Colombie to. E ɗum ɗon non, darnugol ɗin gereeji ɗon non, nde fedde nden ƴetti kañum tun, ɗum ɗon no hasi ka wona ndu lewru avril fow, haray non e wi'i nden fedde wakkiiɓe pinka, haray ko hollugol neɗɗankaaku e tippude e ko nde nawnaare COVID-19 woni e layude kon. E anndintinay non, haray nden fedde ɗon hino jogitora wasi ko kayre woni fedde geriye ɓen e sakkitinden Colombie. Haray ɓen ɗon holpituno ɗum ɗon e tenen ɗo wondema ɓe wallini taw pinkaaji ɗin e fii lewru. Ɗum non ko sabu ko nde nawnaare coronavirus woni e layude kon, e wi'i communiqué weeɓitaaɗo e nder réseau ji maɓɓe ɗin. Haray nden fedde ɗon holli wondema haray ɓe wallini taw pinkaaji ɗin gila ñande 1 haa ñande 30 avril. Ɗum non ko fii hollugol yurmeende e tambito jamaa Colombie on e tampuɓe fota ko fewti nde nawnaare coronavirus. Ko haa ɗo arduɗen fii kumpite ɗen, kono Oumar Sadio Diallo on jokkitanto en Grand Directeur. Ko non woniri haray Kadiatou Teliwel Diallo, mi weltanike en. Haray no hikkorani en kaalaaji Alseni Ba Njoolu Kulunnaaɓe ka internet, Sali Bilali Sow, haray ko o saa'i ɗo tolneten invité men on, ɗum ko honorable Julde Sow, ko député uninominal. Pita on haray ko kanko e Alpha Ousmane Ba woni ko tinditani en, en artay e tingo ɓe yewti ko. Radio Espace, le grand direct de l'actu. L'invité. Honorable Julde Sow, on jaaraama. On jaaraama. Haray honorable Julde Sow, en attoray taw ko fewndi kon e leydi ndin, ka tawata no fewndi kon aduna Allah fof tata ko ngu ñawu wiyetee ko coronavirus addi sattendeeji fof. Mi anndaa kono haynorɗon ɗum e no wona gerdeede non, telen kam en laggi nden. Haray mi hiwrike jamaa heɗitiiɓe ɓen fof, torike Allah selli nawnuɓe ɓen. Danda en o pandémie ko innetee coronavirus wonɗo e adda ɗo. Mi fuɗɗitorto anndintingol jamaa on Ebola arno ka men. On Ebola ko e village un tosokun fuɗɗino, e suudu wootoru fuɗɗino. Kono gouvernement on suuɗi haa woni nawnaare hulɓiniinde, haa yaltiti buy, yimɓe buy maayi. On tuma nun, awa o pandémie ɗo ko 10 000 fois plus que Ebola o. Parce que contamination makko on no yaawi, no raaɓirta non no yaawi. Jamaa on no duwa wattande yili moƴƴa. Hannde, hannde, aduna Allah on fow no immi. E leyɗe goo, yimɓe wuluure no maayude e ñalla. Hannde kadi ɓe waawata na surrugol, ko ɓe ƴettu ɓe sunna, ko anndingol danger e problème ji wonduɗi e o pandémie ɗi. Hannde non, aduna Allah on fow no mooɓondiri, gouvernement ji ɗin fow no jogondiri. Si on ndaari wano Sénégal ko woni e waɗde ɗo kon, opposition on wo, société civile on wo, Y'en a marre, e kala religieux, e kala yimɓe ɓe jamaa on fof no woni ɓaawo président on, no mooɓondiri ɗon fii dandugol jamaa Sénégal on. Enen ɗo ko fii résultat, yahgol focca yimɓe, barmina yimɓe, warindira, ko e ɗum wonɗi. Yo Allah wallu Gine, yo Allah yiltu hakkil jamaa Gine on, parce que ka wonɗen yaade ɗon no hulɓini. O pandémie ɗo, hannde woni yimɓe 16, ko ɗum ɓe wi'i. Ɓe wi'i kadi wo yimɓe 300 mo ɓe anndaa no ka nder yaasi, no ka yaasi, no ka famiiji. Ko Allaahu on anndi hannde si tawi ɓen ɗon woni positif, ko njelo ɓe woni e raaɓude. Alors no hulɓini haa mo, ko ɗum jamaa on no duwa wattande yili. Mooɓondiro ngon, mariage ji ɗin, e fembule ɗen, jamaa on ma wattana yili moƴƴa, wona e sama kala wona. Si Amérique fermi golleeji mun ɗin fof, avion fof jooɗike e leydi, train je fof darike, usine ji fof darike, enen en jooɗike en waɗi ɗum ɗon sama kala, haray no hulɓinani jamaa on. Donc ɗum ɗon, je lance cet appel là, yo Allah moƴƴinan en. Si tawi ka dow alaa kay golleede fii dandugol jamaa on, yo leega yimɓe ɓen wattan yili, o yii hay Makka, juulirde Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fermé. Nden juulirde gila duuɓi wuluure e meɗe nayi, juulirde nden bimbi e kiikiiɗe, jemma ñalorma no udditi. Ko hikka, kay hukka ɗon fermé. Haray ko en anndu ko haa honto ɗum ɗo woni soobe. Haray mi torike jamaa on yo ɓurtu wattande yili, jamaa on sooɗo, yo yimɓe ɓen accu salmondirgol, yo yimɓe ɓen pottondir. Si tawi on tigi no mari, no iilude, yo iilu ka nder junngo mum. Si tawi no ñittaade, yo ɗaɓɓu ko ñitto, hara bugoto. Hara yimɓe ɓen salmondiraali, yimɓe ɓen soodo, sooda sabunde jamaa. Mo kala waɗa ka mum siyon, naatuɗo to wo yo sooɗo, wonaa problème. Naatuɗo wo yo sooɗo, on tigi kadi si yalti naati yo sooɗo. Ɗum ɗon ko ɗum inna, ko ɗum woni base fii danditagol nawnaare nden. Haray yimɓe ɓen fof toraama huutoragol ɗum ɗon. Naam, si wi'e ɗum honorable, haray en arta e fii ko sakkiti fewndaade ko, haray ko fii ko woote ko wi'a waɗi kon, ma waɗi kon telen ka men ga. Haray mi anndaa no haanirɗon no feƴƴiri non telen ma ka préfecture mo Pita ɗo. Menen ɗo ina élection, ay ko sélection ɓe waɗi ɗo. Hiɗon anndi men yawno Labe, men waɗi conférence de presse, menen député ɓe Fuuta ɓen. Men tori jamaaji amen ɗin mo kala, député uninominal, tori jamaa mun on, yo pottito ɗum ɗo, parce que moƴƴanaa la Guinée, ko bonnu ɗum sariya nafataa la Guinée. Haray mi ado taw mi weltano jamaa on fow, mi weltano jamaaji luttuɗi ɗin, parce que ɓe jaɓi mot d'ordre ko UFDG jonni kon, ko FNDC jonni kon, ɓe ɓadaaki ko innetee sugu élection. Hari haa hannde e Afrique on fof, Afrique de l'Ouest surtout, sugu o élection ɗo yiyaaka. Donc, menen ɗo, i waawataake inneede ko élection, parce que jamaa on luttu ka mum. Parce que si tawi yimɓe guluuji 110 e 445, hara ko yimɓe 600 yalti fii partiiji ɗin ɗiɗi yaltude ɗo ɗin, haray yoni, yoni jaabawol. Parce que ko résultat officiel on ɗon. Wo UPR ko 2000, ko yimɓe 2232 wotani ɓe e nder Pita fop. Ko innetee FND, NFD, ko 5711. Hara ɓen ɗon ɗiɗo hawtitay, hara yonaa hay 8% ko yalti e nder population Pita on. Goɗɗo non imme ɗo mo heɓaali hay 5000 voix, hay voix ji 5000. On si innaama ko on woni député Pita, haray ko député hoore makko kanko e parti ittuɗo mo. Kono haray na o député Pita. Honorable, hiɗon jaɓi non inneede wondema jooni honorable Doulé Sow, ancien député Pita, kiɗɗo député, kiɗɗo Pita on jooni? Min ko min woni député Pita jusqu'à preuve du contraire. Haa ñande Pita votani goɗɗo, hara ko Pita fof kadi immi darni goɗɗo inni ko o ɗo wowlata innde Pita. Wonaa sama kala wonaa. Ko e soobe, ko ɗum woni valeur nafa e importance wongol député. Ko ɗum woni différence députéjo e wano préfetjo nomaaɗo maa gouverneurjo nomaaɗo. Ɗaa ko jamaa on innata men halfinii ma. A waawataa jooɗaade inna ko mi woni député maa hara a votanaali ma. Ce n'est pas possible. Légitimité on, ko woni légitimité kon, ko si tawi ko jamaa on halfinii ma, ƴetti konngol maɓɓe ngol, inni an yaa wowlu e place maɓɓe. Kono si goɗɗo wotanaali ma, ko honto darotoɗaa, si ɗa ko a dimo, darotoɗaa inna ko a député goɗɗo, hara on tigi wotanaama? Ko maa on tigi wonda e hersa, e ndimu, e responsabilité. Min hara ko min, si tawi ko on e hoore ɗi milliards ittaaɗi ɗo fop, e ɗe penaale waɗaaɗe ɗo fof, hara ko yeru ɓee ɗo yaltunoo, min si ko min, min non mi faalaaka mi yalti. Parce que alaa ka mi yaha, mi inna ko innde Pita mi woni e wolde, hara ko e hoore fenaande. A waawataa wolde e innde Pita e 110 445, ko 4711 heɓuɗaa, inna ko an woni député Pita. Hara ko a député hoore ma. E honorable, haray ko waynondirten ɗo, haray ko ɗum marɗon ko fewtino yeeso ɓen dow dow ton, fii no nguu ñaw fewndoyi ka men gaa no nguu ɗo haɓire. Haray mi torike ɗo jooni président e gouvernement makko on. Hannde kadi yo ɓe terto ko ɓe woni kon fof, ɓe kipa no leyɗe ɗen fof kipiri fii nde nawnaare ɗo. Goɗɗo en maraa hannde priorité sinaa ɗum. Leyɗe ɗen fof wallinii fii économie e piiji fof. Hannde Trump yaltinii milliardji jonnugol sociétéji ɗi wallugol ɓe. Parce que ɓuri million perdi golle mum Amérique fewndo ɗo ni. Donc hannde wano Sénégal, Mauritanie, Burkina Faso, président ɓe ɓen fof ƴetti décision yoɓugol facture ndiyan e courant jamaa on. Parce que yimɓe ɓe waawataa yaltude golla. Haray kadi ko ɗa jonnugol mbuuɗi wano ministère des affaires sociales o. Parce que no woodi buy, si ɓe yaltaali, ɓe waawataa ñaamude. Wano Conakry e caye ɗen fof. Ɓen wallite ko fewndo ɗo ko ɗum innete solidarité nationale. Ngaluuji ko ɗaɓɓaa kon fewndo ɗo, yo piiji ko lutti kon fof yo walline. Ko ɗum ɗo woni priorité on, ko fii dandugol jamaa on, fii nguu ñaw ɗo. En maraa système de santé. Laptaniiji men ɗin ɗo fof, ko lanɗe jelu, sa konti a tawi ko wano danɗe 50, 40, 30, woni e laptaniiji ɗi. Allah dandu en ɗum naatugol wona pandémie communautaire. OMS on nun inni Afrique wo dégâtji buy waɗay. Kamɓe le hiɓe reeni. Laamiiɗo fii lutte à pandémieji ɗin ko docteur Sakoba. O inni hannde eɗe mari 16. Ɗum ko ko hulɓini, ko bombe non, ko bombe non. Parce que si ɓen ɗon nawni jooni, ɓe yahi ɓe ɓadike familleji maɓɓe ɗin, ɓen ɗo yahi ɓadike siɓɓe mum ɓen, yo Allah dandu en ɗum ɗon. Haray mi torike jamaa on mo kala waɗu ka soɗete, ka mum, sabunde jamaa, waɗa ndiyan, naatuɗo o yo oblige mo, on tigi yo sooɗo si naata, mo yalti arti yo sooɗo, yo acce salmondiro fewndo ɗo ma ɓadondirgol ko feƴƴiti. Ka maakitiiji yo yimɓe ɓen pottondir, maire ɓe ɓen fof yo nodditu, waɗa conseil spécial, nodda ɓe ka transport, ɓe ka maakitiiji yewtana ko honno ɗum ɗo wona hiwireede. Wota yimɓe ɓen bonnu ñaametee ko jogii kon. Goɗɗo anndaa ko haa honde tuma nde ngu ñaw woni e wonde. Leyɗe portoɗen no innde ƴetti disposition haa telen mois d'août. On anndi haray yo jamaa o wattan yili. Honorable Julle Sow, on jaaraama. Merci beaucoup. Radio Espace, le grand direct de l'actu. Reportage. E on gelike ari ko Alpha Ousmane Ba woni ko tindidani en e honorable Julde Sow, député uninominal Pite on, on faltike yewtere maɓɓe nden, haray ka ɓe arti ɗon tigi tigi e fii nawnaare fewndinde waajagol jamaa on ko honno tigi tigi on tigi haani wonirde fii hiwagol nden nawnaare ɗon. Haray en tolnay Ceerno Oumar Tunkara, hono no en holliri non, Ceerno Oumar Tunkara, onon holli e wonde ko fewti fayin nde nawnaare haray laamu ngun, ɗum ko hooreeɓe ɓen senngo ka commune ga, haray woodino eɓɓooje ƴettaaɗe fii ndaarugol no hiwira tentini jamaa on ka maakiti mawɗo Labe. Ko non woniri haray Oumar Sadio Diallo, en wattani hakkille ko tawata eɓɓooje ɗe woni ko ƴetta e alkamisa yawtuɗo tippude ko lanɗo leydi ndi waɗi décret état d'urgence on e nder leydi ndi fof, ɗum ko fii lewru. Haray e nder ɗum wonno piiji buy ko toŋa, haray tummondire goo wano hewtugol e restaurantji an nokkeeli fijitirɗi. E nder ɗum kadi hollano ka maakitiiji yo kitji joɗɗine ka dambuɗe, ka naatirɗe maakiti ton. En wattani hakkil haray ko fewti ɗum ɗon e ko tawata kadi haray no holla e yimɓe ɓe yo woɗɗondir, acca mottondirgol no woniri ni, kono ka maakiti men ɗo so wattani hakkil, hay so tawi woɓɓe no joɗɗinani hoore mum ɗin kitji, woɓɓe no waɗi no protéger ɗo haray hunduko kon e kine ɗen, kono haray buy no wedditi seeɗa e ko fewti hiwitagol fii nde nawnaare. Ko non woniri haray jentoto reportage on, arten ɓeyditen ko wattaten ɗo woo. gila alkamisa 28 maarasi 2020, wonii ko eɓɓooje ƴettaa fii nder leydi ndin fow. Ɗun non ko wano fii hewtugol e nokkeeli kafaaɗi, wano maakitiiji ɗin, ka ɗun ɗon haanaa waɗeede e nder ɗoftagol sariyaaji fii cellal ngal, wano joɗɗingol nokkeeli soodorɗi e yo jamaa on woɗɗondir meeter 2. Dagingol nden eɓɓoore ɗon wonaali ko tabiti senngo ka maakiti mawɗo Labe ɗoo, holli Elhadj Mamoudou Diallo. Ka nder maakiti gaa, min ko mi woni yi'ude, fayda jamaa on alaa ko ɗumannaade ɗun nani. Yo ɗun, mo kala no fof poddireede ɗoo, et en plus ko ko ɓe woni de administration mum joɗɗinay gaa kitiji, min mi yaadin ɗon. Ko yimɓe ɓe woni sodde ɗoo kitiji joɗɗina hoore mum ma casse poussière waɗana hoore mum. On décret président on ka juulirde tun ɗun ɗon applica. O yeeyoowo maafeeji ɗoo, tindaaɗo e mun ka Yengema, wonno ko holli, hiɓe ƴetti pehe ton, ko clientɓe ɓen haani ɗoftaade, si ɓe yeeya on tigi. Ismaila Cissé no seedaade. Ay, si yeeyii ndiyan ɗen, mi waɗay ndiyan, mi looɗa ala pos, mi looɗa ko kiiɗe, mi looɗa ko bimbi kadi. Mo ari soodo, mi wonna mo non a pos o yaa. O sonnaajo ɗoo kañun no annditi doole raaɓugol ko nawnaare nde wondi, o holli pehe ɗe o ƴetti senngo makko. Maajula Saako no teddini sartiiji ɗin. Si men arii ka maakiti gaa, meɗen ɓanni ka men soodo. Si tawii yimɓe ɓen jonnii men buuɗi, men soodo. Si tawii yawri wonii men ñaama goɗɗum. Si men hewtitii ka suudu, meɗen joɗɗini omo, meɗen joɗɗini eau de javel, men soodoto ɗon. Ɗun ɗon men woni e heɓitorde. Fii yo men daɗu nawnaare nden, Alla danda men, danda julɓe moƴƴuɓe ɓen fow. Ko ɓuri hulɓinaade kon e ndee nawnaare, ko tippude ko nde raaɓata kon. E saa'i ka nde nanngi goɗɗo, balɗe 10 ado nde yaltitude, on ɗon kadi no waawi raaɓinde ɓe wondi ɓen. Directeur labtaani mawɗo Labe on, Elhadj Ataoullaye Sall, no hollude ɗoo pehe haanaaɗe ƴetteede fii dartagol nden nawnaare COVID-19. Haanuɗen ƴettitirde d'abord ɗoo waɗen explication e sensibilisation. Haray ko adii kon ko laaɓal ngal, ko ɗum ɓeydeten. Surtout sooɗagol ngol. On tigi yamira ka nder ɓeynguure muuɗum kadi kala yaltuɗo ka yaasi naati yo soodo. Ɗimmol ɗum ko ko innetee barrière physique. Ko yimɓe ɓen no duwa waɗagol soccondirgol, ɓaɗondirgol. Puisque si suuñondiraama, Alla dandu tawi nawnuɗo no e nder muuɗum, e no waawi saakitude nawnaare nden. E nder tintidal maɓɓe, kamɓe e salndu maɓɓe kippundu fii cellal ngal e jannde nden ka commune urbaine Labe ɗoo, maire o wonii ko waɗi eɓɓoore hewtingol siyonje sooɗorɗe ka maakiti mawɗo Labe. Mamadou Aliou Lali e kippu mun o wonii ko ƴetti eɓɓoore toŋunde mottondirgol jamaa on. Wano toŋugol on, mooɓagol jamaa on ka commune ga, ɓurtay janñude nawnaare nden. Donc, haray ko farilla e amen fii hiwgol jamaa on, toŋugol ɗum ɗon fow. Men ɓurta kadi no waajaade jamaa on ka marché central kadi, no dambuɗe njane ɗen fow joƴƴiniranee ka sooɗorte e piiji ɗin. Men waajo jamaa on kadi mo kala yo ɗaɓɓu sooɗo ɗum, ɗum waɗa ka gollirta ɗon. E oo saa'i ka ndee nawnaare woni heɓude doole e nokkeeli heewuɗi, tummbondire ɗe wonii ko happaa yimɓe 20. Kono buy alaa e ɗoftaade on sariya ɗon, tippude ko ɓe waɗi jiɓi liɓi fii ko fewti oo virus. Radio Espace. Eyo, Ceerno Umar Tunkara, haray ko honɗum waɗa ɗon ko ɓeydi ton ko fewti ɗum ɗo? E ɗuuɗaa ko ɓeydeten ɗo, Umar Sadio Diallo, sina hollugol jamaa on, haray mo kala yo wattan hakkil, ɗofto ɗi sariyaaji hollaaɗi ɗo e nder ɗum, mo kala hiwito, hiwa ɓeynguure mum, hiwa nokkeeli ka woni ɗon, fii en daɗu nde nawnaare coronavirus. Ko no woniri taw non onon haray e nokkeeli haray si ɗo yaade ni peeraaji maa ɗum dennabooji? E peeraaji alaa waɗde, ɓay haray ɗen anndi hay si peeraaji no waɗde, kono no tanƴinorɗen non, wano ko inneten yawgol peera réception e ɗuma, mi tanƴinaaki ɗum ɗo waɗi ɗo e nder diiwal Labe ngal ɗo, min e nder ko mi faltii kon. On alaa kadi ɗimmoojo iwruɗo leyɗe Porto? No, nder iwruɗo leyɗe Porto ɗum non, hay men ɓattotaa kon tigi, men anndaa ni iwruɗo leyɗe Porto ka iggori. Ko no woniri haray jamaa on tigi tigi ko ɓurtu wallitagol ɗo, si anndii kala iwruɗo leyɗe Porto, haray wallitoo huɓindoo on tigi o hewta ka labtaaneeji, ɓayru nawnaare nden ko jaalotoo nde fota wona seeɗa. Haray ko saa'i ɗo, haray wano no hollirɗen non ka Karambola, Alpha Ousmane Ba himo holli wonde arsike e daɗugol tagaaɗo no humiti e weeɓere noppi, ella e sonja kadi ko miñan yoorere ɓernde. Haray ko ngol karambol Alpha Ousmane Ba firtanta en, kono ɗo e ɗum en tolna e Mohamed Sam Samoura, haray fii ƴaanal ngal. Radio Espace, le grand direct de l'actu. Tout le sport. Eyo, Mohamed Sam Samoura, haray ko fewti ƴaanal ngal, o holli en wonde Fédération Guinéenne de Football on haray ɗuyti gollayɓe maɓɓe ɓen fii nde nawnaare coronavirus. Haray ko non woniri fii haɓugol nawnaare coronavirus nden, mojoɓere halfinaande latugol ballon on ka nder leydi men. Ɗum no wi'ee Fédération Guinéenne de Football, ɓe ɗuyti gollooɓe maɓɓe ɓen. Haray non ko lannooɗe yontere yawtunde ɗo woni ko ɓe weeɓiti ɗum ɗon. Haray no anndaa ka fewndii ɗo ni ko fewti ƴaanal ngal. Haray ɗum ɗon hino dartii sombo nde nawnaare coronavirus. Si ƴettaama haray compétition ji ɗi FIFA woni waɗde fof no dartii. CAF on kadi haray match ji maɓɓe ɗin fof hiɓe darni. Tippude ɗum Lagine kamɓe kadi haray ministère halfinaaɗo ƴaanal ngal e martabaaji ɗin, ko fewti martabaaji ɗin fow. Haray ko watti e ɗum ɗon, Ligue guinéenne de football professionnel on, kamɓe kadi ɓe darni championnat Ligue 1 e Ligue 2 e asewe yawtuɗe ɗo. E nder ɓatakuru ndu ɓe weeɓiti ɗum ko Fédération guinéenne de football on. Ɓe holli wondema haray ɓe ɗuytiti gollooɓe ɓen ka fédération ton. Ɗum ɗon haray ko fii haɓugol nde nawnaare coronavirus. Haray ɓe holli ka fewndi ɗo ni ko seeɗaaɓe woni ko woni gollude ka fédération ton. Ɗum ɗon fof ko fii wata jamaa on ɗuuɗu ka Fédération guinéenne de football. Ko non woniri haray en hewtiro e senngo Belgique, ton ko Sadou Ba e Ganzore, haray wonɗo yewtude fii mum. Haray ko non woniri, ɗen anndi gila ñande 12 marasi yawtuɗo, sombo nde nawnaare coronavirus, haray ko si ɗettaama tele en Belgique, haray kamɓe kadi championnat maɓɓe on darnano. Haray non humpitaama e ngal ɗo kamɓe haray ɓe rawnike ko fewti championnat on, ɓe holli wondema ko ɓe haadi ɗon, ko ɗen toɓɓe ɗon woni ko ɓe ɗettude. Haray non no heddii ni e matchji jeego ɗi waawaaka jouer de tele ma Belgique ton. Haray o kippu wiyeteeɗo Ganshoren, haray Sadou Ba, on ɗon ko jeyaaɗo Lagine, haray ko ɗon woni fijude. Haray tippude ko ɓe darni kon ka fewndi ɗo ni championnat on ɗon. Haray ko kippu makko on woni champion troisième division tele ma Belgique ton. E juma yawtuɗo ɗo, haray fédération belge on ɓe holluno wondema ɓe darni ɗo compétition ji fewtuɗi sukaaɓe ɓen fii ko fewti o saison sportive 2019-2020. Tippude e ɗum, haray si ɗettaama kippuuji ɗiɗi aranɗi ɗin ka championnat troisième division ton, ɗum ko Ganshoren, ɓen ɗon no mari toɓɓe 53, haray ko watti e maɓɓe ko kippu wiyeteeɗo Rete, ɓen ɗon no mari toɓɓe 48, haray ko ɗin ɗon kippuuji ɗiɗi woni ko ƴawata deuxième division e saison aroowo ɗo. Haray non en anndintinay kippu o wiyeteeɗo Sadou Ba, hollaaɗo wondema ko jibinande Lagine, haray ko latéral droit woni o fijude. Buy no tanƴini wondema tippude ko tawi ko himo kelɗi wurin ɓe waɗi, ɓe jonnu mo ton ñaari yaasi tawata haray ɓe holli wondema ko kanko woni meilleur joueur on ton. Haray buy hino tanƴini entraîneur Syli National on no haani tindude o ɗo fii no hewtira ka kippu Syli National, ɓayti haray hiɗen mankira ko wiyetee kon latéral droit. En anndintinay non Sadou Ba, o rewi ɗatte ɗen ton fof, telema ko wiyetee kon échelon ji ɗin fii ko fewti ekkitagol latugol ballon, haray o woni ko centre maɓɓe, o yii ɗon, o naɓa ko équipe réserve, haray ko non o yaari haa o fuɗɗi jouugol troisième division, ko arata ɗo haray o jouay ko wiyetee kon deuxième division. Eyo, Mohamed Sam Samoura, haray ni ko honno fewndorɗon ka tawata ballon on alaa ka lateede, haray ko honɗum wonɗon ndaarude ni fii ittagol wula? Ni haray meɗen takko madan on, meɗen ndaarde Novelas, haray ko ɗum fewndi. Haray ko Novelas, Triomphe de l'amour, Catalina, haray ko ɗum wona ndaareede fewndo. Ko non woniri, haray yo Allah senndu en e nde nawnaare ɗo e jam moƴƴere, muraaɗi ɗin, golleeji ɗin fof jokkite no woowiri non. Haray Alpha Ousmane Ba ko saa'i ɗo men tolnata Alpha Ousmane ka o holli wonde arsike daɗugol tagaaɗo no humiti e weeɓere noppi, ella e sonja kadi ko miñan yoorere ɓernde. Haray